استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه على من نوامه شيخنا الفاتحه من الشيطان الرجيم اياك نعوذ واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Ketahui olehmu bahwasanya dunia itu seteru bagi Allah, musuh bagi Allah, dan seteru bagi auliyanya Allah, dan bahkan seteru bagi segala seterunya Allah subhanahu wa ta'ala. Maka makna dan maksud seteru ini dunia bagi Allah ta'ala itu bahwasanya dunia memutuskan ia dunia akan jalan kepadanya Allah atas auliyanya. Dan dari karena yang demikian itu tiada menilik Allah kepadanya dunia selama dan saat menjadikan ia Allah akan dunia. Jadi kenyamanan dunia ini sebenarnya hikmatnya Allah mengolahkan sagan menyamanakan kita beribadah. Dan jangan sampai kita itu ada masalah dalam kehidupan dunia. Logikanya saat kita fakir datang anugerah dan rezeki, nyaman seharusnya beribadah. Tenyaman berzikir, bertasbih, sembahyang, mengaji Quran. Nah, kenyamanan dunia itu hikmatnya mempermudah aturannya lawan kegiatan ibadah kita. Tetapi kebanyakan daripada manusia yang pada awalnya kada berisi masalah hidup, ya jerulun bahari biasa aja, kada belampu, kada beledeng, biasa santai aja, baju seadanya biasa, kada ada masalah. Nah, saat kada ada masalah, yaitulah yang dikehendaki. Nah, harusnya benyaman dunia tetap kada bisi masalah. Bahkan harusnya bertambah lagi beribadat nyamannya, lancarnya, harusnya. Tapi faktanya semakin datang nyaman dalam kehidupan, semakin datang mewah dalam kehidupan dunia, semakin orang yang asalnya dahulu kada merasa beisi masalah timbul nengkaya merasa beisi masalah. Timbul takutan miskin. Semalam-semalam miskin tuh dikawani aja. Semalam-semalam miskin tuh biasa-biasa aja. Tapi imbahnya datang dunia nyaman, mewah, canggih, semakin datang berjurut dalam hidup kita, timbul kita takutan miskin. Aneh juga. Bahkan saking takutannya miskin, kita tambah waktu becari bertambah waktunya. Ya jerulun non Habib bahari jam 5 sore ampihan dah orang begawi dunia.
tinggal mengurusi anak aja lagi nang balum bulik mencari bimbelon mencari ayam sepalih mengukur ayam sepalih mencari anak. Kenapa parak maghrib berkumpul di ujar orang bahari surau musola langgar atau masjid sama sekali, karena diadakan wadah kedudukan tuan guru situ bepender rukun wudu rukun sembahyang masalah agama tadi Pak. Maghrib kada bemek-mekan langgar lampunya Bang tembok aja paling nyarak strongkeng itu paling nyarak tuh. Terbakar ganti pulang anunya apanya tuh kainnya nih tuh digantung pinatarang langgar strongkeng Isa Mbah Tupang bulikan kadek kampung santai aja santai benar. Subuh jam 4 ada sudah nang turun ke Batang baik mandi sunat atau mandi wajib begawe jam 5 terkumpulan. Sekarang karena tekutan miskin jam kerja ditambah sampai tengah malam. Coba pikirkan, coba pikirkan. Akhirnya sibuk membuat kita kada patuh lagi lawan kula dan keluarga, kada terdapat lagi lawan kula dan keluarga. Harusnya benyaman dunia benyaman juga beribadat. Baharija sakit nangaran kita tuh bisi kuitan diantar ke wadah sepupu nina anakku ngarannya ini ada lagi adingnya bertiga karena didapatakan pulang terkumpul keluarga. Apalagi pulang bila bepengantenan seminggu tuh rami sudah bericau si kong bawa pisang si kong bawa anu tongkol si kong bawa iwak si kong bawa baras karena bepengantenan ini kada tahu kisah rame, oh mana sepupu, mana marina. Kenapa? Mereka hidupnya, hati mereka bahari itu hendak cukup hajat. Sekarang masuk racun dunia, hendak sugih lawan hendak mewah. Nah, ini belainnya hati wajah ini. Lalu gara-gara hendak sugih banyak bisi duit, hendak mewah bisi harta, sampai jam 12 jam 1 masih bercari dunia lagi. Bahkan kadang-kadang laki lawan bini ini untung-untungan hari Sabtu hari Minggu berdapat tuh untung-untungan. Mun sama-sama kada haor hanyar berdapat, munnya sama-sama haor paring berdua. Kada terdapat laki bini. Jangankan lawan sepupu, lawan bini kada terkumpul. Jangankan lawan sepupu, lawan anak kada ingat lagi kelas berapa sekolah. Saking putusnya silaturrahim. Hebat dunia, hebat. Sangat hebat dunia meracuni, membunguli bubuhan kita. Nah, orang-orang yang saking super pip sibuk, pip berbuat super sibuk, iya nang, jangankan menuntut ilmu sembahyangin kada lagi, jangankan lawan kawan, lawan bini, lawan anak gin kada terkumpul lagi. Akhirnya nang rancak terkumpul lawan rekan kerja. Makannya di warung lawan rekan kerja. Sanayan, Selasa, Arba, Kamis, Jumat. Lawan bini Bang jarang makan teimbay. Timbul asa patuh, asa akrab, timbul berselingkuh. Nenek, hebatnya dunia. Dunia tuh hebatnya memutus dan memisah. Yufarriqu bainal mar'i wa zawji. Aturannya makin bercanggih, benyaman,
bemewah dunia makin nyaman beribadat. Dahulu aja nyaman beribadat, kenapa sekarang bengalih? Jawabannya, dahulu orang hatinya asal cukup, sekarang hati telah berubah. Nah, panang berubahnya asal cukup berganti menjadi hendak sugih lebih pada orang, hendak mewah lebih pada orang. Lalu lagi dibawai jawabannya sibuk, dibawai berkumpulan haur, dibawai ke majelis ilmu masih ada gawian. Selalu kayak itu. Syagalatna amwaluna wa anfusuna. Nah, mudah-mudahan berarti supaya sejarah lama terulang kembali. Walaupun susah membulikakan sejarah lama tuh susah dibulikakan. Nang rami berkumpulan malam, apalagi dunia sudah tarang, malam sudah belampu, makinnya nyaman berkumpul sama keluarga. Membulikakan itu jawabannya hanya satu, tanamkan di hati lawan dunia ini asal cukup. Cukup. Parut kita nih seapa gerang gonolnya segan dibuat nasi. Gonolnya parut kita nih seapa gerang? Sekawah kah? Kada jua kalau. Anak membuat sekawah kah? Sederung kah banyu dalam parut nih dibuat? Kada jua kalau. Awak kita ini makai baju 100 lambar kah hanyar turun saruan? Kada jua kalau. Paling gancang kita berbaju, imbah baju kaos dalam, gamis, paling jas atau jubah, udah ya. Nang di dalam neng ini cawat, katok, tapih. Nah, ada juga nang ada sing cawatan, katok aja. Nah, ada juga nang ada sing katokan, tapih aja. Takutan humap. Ada apa-apa? Memang asal tertutup aurat. Dan sembahyang saat betapih aja tanpa katok, tanpa cawat, mun dari bawah aja melihat aurat kada batal sembahyang. Nyanang batal itu dari atas dan dari samping. Kalau sembahyang di atas tingkat kedua, pian lewat di bawah, orang nih kada sing cawatan, kan pasti kelihatan. Batallah sembahyangnya ada karena min aspal, melihatnya dari bawah. Pikir. Ayo. Asal cukup. Nah, lantaran sudah tuntutan dunia nang kita giring, hendak pesugih pada orang, hendak temewah pada orang, becari sampai jam 12 malam hanya rebulik. Karena pulang guring setomat aja. Baluman lagi subuh bersiap pulang turun. Ya nang tak, nang abah nih sebelum subuh turun begawi, bulik tengah malam. Anak nih kada pinandu lawan kuitan ya pak. Ya saking dunia. Sampai manakala datang tersungsung sore nih. Jadi karena anak mama ada orang belang. Padahal abahnya. Nah, oleh karena itu kita yang pandai-pandai mencukup-cukupakan dunia ini datang, jangan diulah masalah, jangan, malah dunia ini datang menjawab masalah. Bahari jauh orang nyaman beibadatan, terus sekarang kenapa jadi ngalih beibadat? Rumah singgonolan sudah mobil 5 buah, banyak duit sudah, tapi kenapa ada sawat beribadah? Karena jawabannya inya hendak tersugih pada orang, inya hendak temewah pada orang, dan nang hendak tersugih pada orang dan hendak temewah pada orang kada pernah berhasil dalam hidupnya. Kenapa? Karena ada nang tersugih pada inya, cari pulang duit, banyak pulang duitnya, parasanya sudah di kampung inya menang, inya nang tersugih pada orang. Sekalinya ke sebelah kampung ada pulang nang banyak duitnya pada inya, cari pulang duit, akhirnya bercari terus dan kada pernah
dia terpuaskan dengan kemenangan. Tidak pernah. Bisi paling mewah harta sudah kayaknya ada lagi nang harat pada seorang. Dan zaman pulang wah ini paling gancang sebulan merek berganti pulang setengah tahun juga merek bergantian sudah. Sasah pulang buang nang hanyar ganti nang lebih hanyar. Kada lawas setengah tahun datang pulang merek hanyar berganti pulang. Kapan kita menang untuk mewah? Babila anak menang kalah terus. Sibuknya iya. Kita nang menyudahi. Sekarang logika aja nah 100.000 untuk seikung orang cukup kada makan? Asa cukup aja kalau lah 100.000 sehari. Ya kah? Seberapa aja duit bertambah tetap 100.000. Nah itu ngarannya pandai memprogram kehidupan. Kayak itu bang sudah. Jangan tertipu lawan duit nang banyak. Lalu pambah duit bebanyak lalu lagi bebanyak juga makannya. Karena wayah kadada duit lalu keungut. Nah ini program datar aja. Jangan 50.000 tahan aja 50.000 tuh bang sampai ke mati. Biar aja duit tuh benaik sampai 750 triliun. Karena bapak labihannya ini nang dibagi-bagi. Kalau kita sagan pribadi kita beli harta yang banyak, kita beli barang yang mewah, kita pakai, kita gunakan, itu sagan waris. Itu sagan waris. Bila kita mati benda mewah nang di rumah kita tuh bebagian sudah waris. Satu, nang kedua mun sagan pribadi nang kita makan kita minum mulai dari mahal makanannya mahal minumannya hasil nang kita makan tadi maaf ujungnya jadi tahi itu aja kada lebih. Jadi mun sagan pribadi satu entah kewaris atau jadi tahi nang sagan pribadi nih. Nah amunnya bujur mementingkan pribadi baik nang pribadi bujur yaitu sagan akhirat karena kita nang sisanya ini nah makan tetap 100.000 misalnya ini makan belum listrik belum ledeng lah kita ini bicara makan. Nah datar aja orang kayak apa liatakannya karena apa juga makan tuh nang penting kanyang kada perlu mewahnya. Kalau pang makan harus daging onta kambing kada kepala sapat pirik sawa wadahan pipirikan itu nih kan buati perawit 5 biji terima beres buat diburu-buru di atas nasi biar nang kada kuah makan sawat 3 piring kanyang kawam sudah takbir kawam berzikir kawam ibadat apa ngalihnya cuma hendak jual larang. Silahkan mun ada duitnya tapi mun kadada baik seorang datar aja datar sampai ke mati. Kita nama atur dunia bukan dunia nang maatur kita. Kita nang jadi bos bukan dunia nang jadi bos. Nah ini lalu gara-gara hendak tasugih pada orang hendak temewah pada orang pas pagat berjalan menuju ibadah kada kawa kawa sembahyang gin Allahumma nahat Allah karena apa sibuk ada sawat berzikir gin assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi ya Allah firdaus gitu aja langsung mana wirid dadak jauh lalu mengaji Quran, jauh lalu berwirid, jauh lalu berzikir. Kenapa? Ya karena sibuk. Kenapa jadi sibuk? Hendak tasugih pada orang, hendak tamewah pada orang, hendak bagus pada orang, hendak canggih pada orang. Itu dunia seberata anda. Amun cukup aja nang dicari, selesai sudah. Cukup tuh kada banyak mun nyata sugih nah ya nang kasing dapatan mun temewah ya nang kada sing dapatan. Nah jadi ini generasi muda kita tanamkan di dalam hati kita hidup di dunia ini hendak cukup bukan hendak mewah.
Nah sakitnya pulang tuntutan dunia. Kita rumah sederhana lalu dibangun di kampung kita rumah mewah, ujar nang bubuhan pembangunan, ini merusak apa? Keindahan. Rumah kita ini bagus saja Bang ulin. Cuma nangaran ulin bahari dibangun permanen di sini beton mewah. Oh, sekalinya kita timbul di padahakan kolot. Padahal kuat gempa bumi itu di Arab kita kada kena. Tapi nangaran merusak pemandangan, dihancur rumah kita, ganti nang lebih mewah lagi. Tuntutan dunia membuat kita kalang kabut berpikir. Ditambah lagi penilaian, oh ini kada bagus sebuah rumah nih, kalau neng ini nang kada bagus. Kada bagusnya di mana nih rumah orang halal, bangunannya halal, han pulang nih. Nah mudah-mudahan nina anum-anuman nih. Yang penting HP sudah. Nah pegerang hendak HP mewah kada bisa juga tuh menggunakan SMS kada bisa, memicik kada bisa, baik nang bisa aja nang sedang aja. Ikam semewah-mewah HP pulsa tetap seitu juga. Lubang belahin. Aku jauh ini jarang mengikuti HP. Kenapa? Orang banyak betakun lewat SMS, menjawab SMS itu dah anu banyak luput kan weh. Mun bapender kayak ini nyaman nah, mun SMS tuh ngalih menyusun kata tuh kok tapi bisa tulisan kok kada bagus. Kadanya nyamannya menyusun konsep kan, mun bapender kayak ini nyaman nah berduaan, bertigaan, berempat bapender, mun menyusun tulisan ngalih. Salah paham kah kena orang? Tertinggal kah picikannya? Hana memicik pi, tapi cek ti, timbul lain artinya. Nah, timbul orang bingung pahamannya. Baik terus aku jawab ya. Jadi bila orang bertakon lewat SMS awal tapi menjawab pi, kenapa orang? Kolera. Segenapa berguna HP jar? Ada segen, ada nang asal cukup aja aku HP itu. Ada perlu nang pina anu-anu ah. Aku mulai HP murah sampai HP larang ku bisi, tapi kada aku pakai. Mudahan lah. Nang anuman terutama kita anak-anak muda, generasi muda, jangan mengalihkan kuitan gara-gara dunia. Kasihan kuitan mau ngot di bawah pohon jambu. Mikirakan tagihan nikam nang pina kelewat batas. Sian sidin aja sidin, kepala sidin sakit, hati sidin pina kacau, galau. Neng itu lalu umpat tay jua bebelas sungkawa. Bujuran. Sian ya, pina terlipat 3 kasihan. 4 jua berpikir model kayak nang model kayak ahli pikir benar. Kan sian abah bohuma latak belakang sidin betagi HP black baras nang paling larang harganya berapa 12 juta. Ya Allah jenang abah 12 juta nak ada akun sekolah lon bahaya mun kada HP 12 juta. Ya Rasulullah jenang kuitan di mana dapat 12 juta banih nang kita katam nang ini nah dijual paling gancang 5 juta segan kita hidup ikam anak betagi 12 juta kamana aku mencariakan pokoknya cariakan bila kada dapat ulun cucul rumah. Ini kemasukan dunia sudah. Nah oleh karena itu lagi halus sudah dididik anak ini jangan tamakan virus dunia seadanya secukupnya dan cukup itu kada perlu banyak. Cukup itu kada perlu banyak. Bujuran. Apalagi pulang nomor 2 setelah cukup sehat. Nomor 1-nya halal. Nomor 2 cukup. Nomor 3 sehat. Ya anda. Kada perlu mewah. Makanan mewah ujungnya garing. Mbah arwana yang dimakan setiap hari mewah kalau seminggu mah makan arwana naik kolesterol berpikiran cari akan duitnya darah tinggi cari akan duit kada dapat. Nah mudah-mudahan kita generasi muda
jangan ada masalah di kehidupan dunia. Maksudnya bilanya kita diberi sugih, alhamdulillah. Bila diberi miskin, husnudzon. Asal Allah ridho aja lawan kita, biarang hidup kada kaya orang. Asal Allah ridho kada apa-apa. Daripada sugih, mewah, banyak penyugihnya di kampung, tapi Tuhan kada ridho, indah. Nang penting itu hidup asal diridhai Allah. Jadi kada bisi masalah hidup, adalah bisi masalah. Sugih kada apa-apa, miskin kada apa-apa, kada ada masalah sudah. Nah, gara-gara mewah dan sugih ini, gara-gara canggih dan hebat inilah yang membuat kita hidup dapat masalah. Mudahan-mudahan jadi nyaman beribadat. Maka di dalam Minhajul Abidin, orang yang hatinya kada berisi masalah dalam keduniaan, 2 rakaat dari orang ini lebih afdal daripada dunia dan isinya. Sembahyangnya tuh nilainya lain daripada orang yang berisi masalah. Takutan miskin, takutan kada beri takutan itu kan masalah. Kalau tah masalah kalau waktu sugih sudah takutan miskin, apalagi miskinnya datang makin nyai siup lalu, berarti hatinya nih bisi masalah. Lantaran bisi masalah, Allahu Akbar, kada khusyuk sembahyangnya. Orang bisi masalah, orang bisi takutan, kada ada khusyuknya. Kenapa jadi kada khusyuk? Ada takutan, ada masalah. Kalau kada bisi masalah, kada bisi takutan, insya Allah Allahu Akbar, nyaman benar tuh bang sembahyang. Orang ada bisi masalah. Nah itu tadi kenapa dunia itu musuh bagi Allah. Karena orang gara-gara hendak tasugih pada nang lain, gara-gara hendak temewah pada nang lain, lalu kada sawat lagi beribadah, kada sawat lagi memaraki Allah. Jangan memaraki Allah, memaraki anak aja kada sawat lagi, sibuk. Adapun makna setru ia bagi aulia Allah, maka bahwasanya ia berperhiasan bagi mereka itu dengan perhiasannya. No, datang kemewahan, datang kecanggihan, datang kesugihan, dan hendak meratakan ia akan mereka itu dengan keelokannya, dengan kebaikannya, hingga menelan mereka itu akan pahit sobar. Gara-gara dunia bermewah, gara-gara dunia bercanggih, gara-gara dunia bertambah sugih, para wali ba'arit. Nah ma'arit itu sabar, sabar itu pahit. Semalam kada ada berpikir ma'arit ke mall, nyemolnya dada. Kada ada bab ma'arit ke mall tuh kada ada. Semalam hendak bah HP larang, kada ada. Kenapa? HP larangnya kada ada juga. Imbah cungulan nang mewah-mewah, mbah cungulan nang canggih-canggih, nafsu nikan menelepon, hey, ada barang baru. Orang wali sadar di kalonya kuping kuti ini kada tuntung karena ada pulang nang tecanggih. Sadar bubuhannya. Karena ada pulang nang tecanggih, baik ku arit ya bubuhannya. Nah, ma'arit itu kan beban, tapi mereka senang ma'arit. Kenapa? Karena sesungguhnya dengan itu mereka menjadi lebih dewasa. Jaka kada ada tampaan itu ada tahu dewasa kada. Ndak tahan aja, ndak tahan aja. Baluman. Coba cunglakan dulu, bujuran tahan. Nah itu ngarannya lulus. Lulus. Jadi datangnya kecanggihan dunia, datangnya kemewahan dunia bagi aulia adalah ingin membuktikan diri mereka. Apa hendak mewah, ada apa hendak sugih, apa hendak cukup, apa hendak syukur. Santai aja. Nah terus gurunya, orang-orang yang mengikuti mewah dunia itu salah lah. Kada, asal jangan takutan miskin. Ayo aja. Asal jangan takutan fakir. Siapa yang nyalahkan? Cuma biasanya bila akrab lawan nyaman, akrab lawan mewah, akrab lawan sugih, takutan miskin, ini nang salahnya.
Sayyidina Abu Bakar orang sugih tapi kada takutan miskin, habis malah harta dibagiakan, kada takutan miskin. Sayyidina Umar orang pemurah, Abdurrahman bin Auf orang pemurah. Para aulia Allah terutama dzurriyyatnya Rasulullah asbaha ghaniyan wa amsa faqiran. Mereka pagi hari dapat rezeki nang banyak, sebelum tidur harta sudah habis dibagi. Kada takutan, kada berduit. Ada kita biasanya nih tapatuh. Nah tapatuh, tau lah tapatuh. Tapatuh bermobil mewah betosa supan. Kan locol lah. Salah apa betosa tuh ya? Atau bojek, gengsi nda bojek ya. Kenapa? Patuh bermobil mewah. Nah nang salah tuh gengsi bojek itu nah. Amun mobil mewah bojek kada apa-apa. Oh berarti kan dunia kada meracuni pikirannya, dunia kada merusak hatinya. Berarti nya kada bisi masalah jua. Mau mewah kek mobil, mau kada kek santai aja. Ini mah sudah mewah, timbul nang kada mewah kada mau lagi. Nah ini ngarannya bahaya. Sigat mubalaghah batasydid, bahaya. Patuh makanan no Kentucky jataros surungi sapat, asalnya sapat tuh makanan anu utamanya di kampung. Pokoknya bilanya no cari kepala sapat, tutuk tumbuk makan. Pang sudah berduit makan kano nih Kentucky kepala sapat disurung, lain lepel unda lagi jam. Wah. Ini nang berbahaya, ini nang salah. Amunnya bermewah-mewah jangan disalahkan dulu. Cuma biasanya hati-hati, takutnya diistidrat, takutnya kena sihir dun. Nah oleh karena itu jer ulun tadi andak diri di tengah-tengah aja, nang santai aja, jadi kada takutan tercabur. Nyala nang santai aja tadi. Santai. Jelaskah? Kesian para wali, kesian para ulama orang soleh. Ada bab ma'arif, asalnya kan ada bab ma'arif kesian. Medunianya dada cuma salinya mencungo, jakanya di kampung telah nih maaf benar nih contoh aja pak. Lelakian nih kada apa-apa dulu santai jadi kampung tuh ya bubuhan palir wara lelakian aja cungol bebinian dua iko ini nang mulah daur kampung seberataan ma'arif lawan nang di dalam selawar gara-gara ada alo-alo. Nah jaka kada bebinian santai aja ya kalau misal ini misal artinya jaka kadada dunia nang mewah santai ya, mulai bahari itu santai aja, ada belampu santai, paling gancang lilin lilin paling minimal sudah ya nang bila pajah lilin tuh mahancap bini mah ambil korek sekalinya mah ambil ampun laki karena dicucul bini sudah oh jenang laki ampun kok dikira bini kepala lilin sama. Jadi jenang laki lilin tuh bungolai batali ampun kok kada jur jua ini mirip lilin lon kepala ampun lagi. Nah santai aja bahari itu dudukan di muka rumah bapajah lampu tapi di sini aja rokok lawan obat nyamuk kopi bapenderan kan gak ada melihat muha santai aja kada ada masalah. TV pemulaan hadir di kampung diandak di satu wadah dudukan paling gancang siaran berita dalam berita jam 11 aja lampu belikan tugin bemasin dunia ikan. Nah jelaskah mudahan kita jenang menyudahi dunia nih mun handak tasugih pada orang kita kalah, mun handak mewah pada orang kita kalah. Karena kecanggihan dunia semakin hari semakin bertambah. Kada kasasahan kita peluru habis mati iya, peluru habis mati iya. Nah, jadi turuti wali-wali aja sudah ba'arif. Nah santai aja udah apa-apa nyaman nang santai kayak ini lah santai santai aja. Yakni mereka akhirnya menyandang kesusahan sobar
pada memutuskan memagat akan dia dunia dan menjauhi akan dia. Bukan para aulia itu orang yang kada tahan, nang tahan aja berpikir mengikuti mewah, nang tahan aja berpikir mengikuti ano sugih nang labih, kita nang kada tahan nih bokoyo tacalobok pintarai tacolobok. Dan makna setru bagi setru Allah orang kafir gin dimusuhinya dunia. Maka karena ia memasukkan bagi mereka itu di dalam segala kejahatan dengan tipunya dan perdayanya, dan memegang ia bagi mereka itu dengan jaringnya hingga percaya mereka itu dengan dia. Orang kafir pulang kasihan nang, jangan orang kafir, orang Islam aja gin nang bungol menganggap sudah dunia segala-galanya. Ada duit abang disayang, tak ada ulit abang ditendang. Duit kepang sampai ada nang bocap bila kada berduit hidup kada nyaman. Sampai berpengaruh pulang melebar pengaruhnya, ada wani menyekolahkan anak ke pesantren. Kenapa? Takutan kada makan. Pengaruhnya kamu bersebar terus nih gara-gara duit aja. Jangan orang kafir, orang Islam gini kayak itu juga sampai sibuk aja terus mencari duit. Maka menipu ia dunia akan mereka itu pada saat bersangatan berkehendak mereka itu kepadanya. Nah, kena saat inya hendak banar lawan dunia, pas kada kawa lagi mendapatkan kadalah tersiksa. Hati hendak sudah, tapi kada kawa menjangkau dunianya buka. Yaitu pada ketika ajal datang menjemput, yakni bila itu sangat kasih sudah mereka itu kepada dunia, membawa ia kasih kepada dunia tadi kepada celaka mereka itu sebenarnya, dan akhirnya memasukkan ia dunia akan mereka itu ke dalam api neraka. Naudzubillahi minha. Jadi dunia ini kada kawan dikawani, hati-hati bekawan nyamannya dunia, sugihnya dunia, mewahnya dunia, hati-hati itu aja. Hanya orang-orang yang bisa selamat, kada beretaan nang selamat. Hati-hati aja mun salah kada, cuma hati-hati. Allah. Patuh berkendaraan ampih sudah bersepeda. Bahari di hulu sungai itu bila turun bersepeda bejurut, lalakian bebinian ke sekolahan nih. Sepeda nang mulai ponik MMX kenapa? Wah ini pinanya nang bubuhan nang sekolahan tuh kendaraan sudah. Ayo. Maka wani mancam lawan kuitan babian bila ada nukarakan kendaraan kulun kada sekolah. Ayo pulang. Hebatnya dunia merayu. Bahari berjalan aja sekolah paling gancang bersepeda, mbah tuh pulang naik pulang berkendaraan, kada menutup kemungkinan nantinya suatu saat sudah SMP harus bermobil. Kasihan mencari mobilnya tuh je berapa, dunia membuka jalan pulang kredit pulang dapat akhirnya dunia. Nah, lebih dari itu masalah berkembang. Ada orang kada kawan nukar mobil, tapi inya pintar, sekolah di situ, berjalan aja kasihan, kada diherani oleh kekawanannya. Kenapa turun sekolah kada bermobil? Ayo, kayak apa inya? Hendak bakawan kada diherani orang, kada bakawan tia sekolah di situ. Inilah dunia, yufarriqu bainal mar'i wa zawji. Sanggup memisah orang yang harusnya bakawan timbul terpisah. Gara-gara kenyamanan dunia, kemewahan dunia, kecanggihan dunia. Jelas? Paham? Nah, bagus sekolahan ini berpikir jangan menampilkan mewah, takutnya kena nang kada kawan nukar mewah minder. Timbulnya kada mau sekolah gara-gara disambati. Makanan utama tuh dunia pendidikan, bukan dunia kemewahan. Yang penting anak tuh sekolah dan pintar, bukan menampilkan kemewahan.
mun menampilkan kemewahan aja inya turun sekolah gelang jam larang, mobil larang, inya nama nyupir pulang, gurunya jabe sepeda unta, inya sudah mobil mewah diserempetnya pulang guru. Mun menampilkan kemewahan aja kada fokus ke dunia pendidikan, lalu kada nang pintarnya. Apalagi pulang mun sudah mewah itu biasanya duit di tangan sudah, tapi berpikir lagi bercari ilmu nih. Kenapa kada tapi berpikir inya ada aja duit. Arayan orang nang anak petani kadang-kadang cangkal sekolah, kenapa inya berpikir inya harus inya dapatkan sebuah nilai tinggi. Karena apa? Inya perlu lawan ilmu. Untuk apa? Paling kada begawi. Abah sudah abah miskin inya barang lagi jangan nang dahanu nang cangkal sekolah nang bebuhan nenek. Nang sudah banyak bisi duit kada cangkal lagi sekolah, malah inya kawa bang mbah tapalnya naik kelas, naik tapi bungol. Iya. Nah ini mudah-mudahan kita begamat memahami dunia nih. Mun menyasah kada kasasahan, kada kabatisan, kada ada batisnya kita. Nang santai aja nang kayak ini nang sudah nang normal aja, batapih bagamis bebulang jangannya nang ano besurban sudah santai ya. Gelang jam nang seadanya aja nang asal hidup ini kada mewah tapi dikuncang-kuncang mati ya apa ada laguna juga iya kalau nang asal ada aja tah. Mudahan lah nanti pikirakan ini kita nang penting tuh lagi generasi muda kawalah mereka itu sanggup untuk hidup di dunia ini cukup lalu bebas. Saya begawinya cukup sudah, hendak sembahyang nyaman, hendak berzikir nyaman, orang cukup bebas waktu. Amun belum cukup karena hendak tersugih pada orang, hendak temewah pada orang, lantaran belum cukup sibuk taros, lalu kada sawat berzikir, lalu kada sawat nuntut ilmu. Ini nang kita pikirakan masa akan datang gimana pak? Sembahyang nuntut ilmunya kada luput kelak. Takuni rukun sembahyang berapa? 7 jenya. Napa-napa mau kena ya nah. Ayo terbuat mau kena lan sajadah. Berapa rukun sembahyang? 13. Napa-napa kopiah, kacamata. Kenapa terbuat kacamata? Sembahyangnya pinapas saja pang berukuk beitilah rukunnya kada tahu. Ujar ulama wa man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Siapa beramal tapi kada beilmu, amal nang digawinya kada diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah mudahan yuk generasi muda nih ikam mun hendak mewah kada tuntung, amun hendak tersugih pada orang kada tuntung, nang penting cukup sudah. Nah isi waktu nang banyak ini karena cukup bang sudah nuntut ilmu, belajar rukun wudhu berapa, rukun sembahyang berapa, rukun mandi wajib berapa. Rukun mandi wajib ya kada tahu, rukun mandi wajib berapa kada tahu, terbuat sabun ya pak. Ayo padahal amun sudah cukup banyak waktu untuk kesibukan akhirat, amunnya rasa kada cukup nih nang molah waktu yang terbuang nih. Nah sampai di dalam kitab Nasaihid Diniyah Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad bilang, kenapa silaturahmi mulai hilang dan putus di muka bumi? Karena manusia telah sibuk mencari dunia. Kenapa jadi mereka sibuk mencari dunia? Karena hati mereka hendak tersugih pada orang, temewah pada orang, hingga kada ada kesempatan lagi untuk bersilaturahmi. Padahal silaturahmi murah rezeki, padahal silaturahmi memanjangkan umur. Lebih-lebih kita bersilaturahmi lawan nang tetuha-tetuha, kita hormati orang nang tetuha pada kita, Allah akan panjangkan umur kita seperti orang yang kita hormati itu kan. Kita kada sawat karena apa? Boksi ya sibuk. Terus Al-Babul Khamis fi ta'atil batinah, bab yang kelima pada menyatakan segala taat yang batin, yakni ibadat yang di dalam hati. Nah ini mulai kita memasukkan aplikasi-aplikasi yang bagus ke dalam hati kita, supaya hati kita ini bagus dan bersih.
model mewah juga hati. Amun aplikasi kada bisi berarti ngarannya keseng aja HP itu kada bisi napa-napa. Jadi munnya ada aplikasi yang bagus-bagus berarti hati kita mewah juga ngarannya. Sampai saking mewahnya itu hati kawa melihat alam gaib. Ya kalau alat canggih belum menemukan lapisan langit ketujuh, hati yang bersih telah melihat karena dibukakan hijab oleh Allah. Rasulullah di zaman belum ada alat canggih, Rasulullah udah tahu bahan langit pertama, langit kedua tuh bahannya apa, langit ketiga tuh bahannya apa. Bukan kasab lagi, ya kogotan ketika Isra dan Mi'raj. Kalau kasab kurangnya di bumi tapi tembus pandangan ke langit pertama ke langit kedua karena hatinya bersih, itu kasab. Ini menjajak Rasulullah lawan langit itu. Sampai Nabi menjajak pulang lawan surga. Surga tuh bahannya apa, terbuat dari apa, bentuknya kayak apa. Semua itu beliau dapatkan karena hati yang bersih dekat dengan Allah. Buka Tuhan segala rahasia alam. Nya Tuhan nang ampunnya rahasia alam buka sidin. Nah kekasihku Muhammad, langit tuh kayak ini, bumi tuh kayak ini, laut pun Nabi pernah melihat. Ada kegampangan. Nah lalu berkembang kepada pengikut-pengikut Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, wali-wali yang di bawah. Sayyidina Ali datang Jibril alaihi salam, assalamualaikum, waalaikumsalam. Jari-jari Jibril ndak betakun nyawa ini, ujar Nabi, pintunya ilmu dan Nabi gudangnya. Ndak nak betakun na sebuah ilmu di mana Jibril sekarang. Jadi jari Sayyidina hadang dulu, cengang sidin ke atas sampai ke aras melihat Jibril kededa. Kanan cengang kededa, kiri kededa, belakang kededa. Jadi jari sidin nyawa pang Jibrilnya. Ayo. Artinya melihat. Cengang ke atas tuh melihat aras. Kita cengang ke atas beherai burung. Jauh lain-lain lalu. Ini hati rigat. Anten tak keberumahan lagi jadi siaran camuh. Nah memberasihi hati akan memiliki kecanggihan alat di dalam diri yang lebih canggih dari alat-alat canggih. Bisa mengukur laut dengan hati. Datu Kelampayan ditanya oleh Belanda berapa dalamnya ini laut, seini Presiden. Inya gak percaya, ukurnya maka pas. Canggihnya hati Datu Kelampayan. Ada kegampangan maka sekejap kilat. Kadang salang metak ada tup langsung tuh nang bekubah di Sungai Jingah Surgi Mukti ya kalah sidin besiwara tiap-tiap banyu ada iwak. Belanda datang tupang jerinya di dalam buah nyiur tuh ada banyu, adalah iwak, ada di sidin buka dasar ada kan canggih kalau canggihnya tuh bukan kasap aja mau ubah iwak ke situ satu mat tengah. Kamu ada kegampangan adalah pepuyo masuk pohon nyur. Ayo datang di mana maka gono. Kau masuk pepuyo ke situ. Hah? Canggih kada? Datu Amin dihaga Belanda karena menentang Belanda. Habis-habisan sidin menentang Belanda, sangit Belanda. Nah dibunuhnya. Cari habis mencari di buncur rumah, di berumahan maka dadah sekalinya sidin bersembunyi di pasak pako. Nah halus saja pasak pako tuh kawas sidin mengetek berokok. Kada canggih lah. Ayo tuyul kasidin nyerna kada canggih lah ikan. Ayo tuh Habib Basiri kapal Belanda datang menyerang ke Basiri situ belewat. Camuh pina mengganggu lawan kampung, cabut sidin rodanya. Kayak apa sidin mencabut? Itulah kecanggihan ngarannya. Apa amalan sidin? Hati bersih. Kalah alat canggih. Sebelum alat canggih hadir, sebelum alat canggih ditemukan, hati yang bersih telah dinyatakan alat yang paling canggih. Paling canggih alat hati yang bersih. Nah cukup dari karena itu bersih ya hati. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah. Hati-hati dengan komputer hati. Hati-hati. Karena komputer hati
hati nang bersih bisa menembus alam yang lain. Hati kelihatannya oleh hati, kejadian yang masa lalu kau direkam oleh hati. Assalamualaikum, waalaikumsalam beb. Tamu datang pada Saleh Tanggul, napa kabar Presiden? Anu BP minta amalan sugih. Oh gampang Presiden, aku bari cuma duitnya haram hakun laikam. Oh kada kawa beb, cari nang sugih harus halal. Tuh di kepala ikam tuh apa Presiden? Hanya nembak buntut. Padahal ada bahabar lo Nabi Saleh. Canggihnya alat sidin tuh sampai tahu nang di dalam kopiah tuh apa. Ayo. Berarti CCTV-nya harap benar nenek. Lo kok di daimal nih, tuh apa aja sidin? Apa tuh apa di salah kopiah? Karena kan ada bahabar, kan ada bapadah. Si kong pulang datang minta amalan. Pas bulan puasa, jadi jadiin makan dulunya mak. Puasa beb, wah. Orang Islam harus puasa beb. Subuh tadinya makan apa bungol, dak bahasa Banjar nih. Hanya jam 7 makan mie goreng.